Querida Tridente, te veo crecer y me veo crecer, y quién pensaría que seríamos tan diferentes. Yo aquí dejándome el pelo crecer y tú cortándote el tuyo, los dos con aires de niños valientes. Quizás te extrañe o quizás no me hagas falta. Supongo que la carencia de conexión nos acostumbró a no saber mucho del otro, pero fuiste parte de mí. Mis fracasos siempre serán parte de tus éxitos y mis éxitos de tus fracasos. Y no es que estemos compitiendo ni persiguiéndonos uno al otro, sino que estaremos conectados siempre. Porque el pasado lo dijo, porque hay promesas que aún no te he cumplido. Ay, mi querida Tridente, a veces extraño tu sonrisa. Sí, esa genuina en la que mostrabas parte de la imperfección de tus dientes. Sí, era de esas sonrisas en las que dejabas en claro que aunque inocente, eras toda una prepotente. Que nuestro Big Bang era eterno, era eternamente momentáneo, frío y ardiente, ya que tú estabas encantada con tus colores y yo con el gris de siempre. Pero solo me pregunto cómo has estado, aunque ya se vaya a guardar como borradores de mensaje. Es uno de tantos mensajes escritos y no enviados. Espero que te estés cuidando mucho, o que estés bien siquiera. Cuídate, Tri.